Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Налуксене тӳле те лӑпкӑ ҫывӑр. Шупашкарта налук инспекторӗсемпе суд приставӗсем черетлӗ рейда тухрӗҫ. Лашапа ярӑнни сывлӑхшӑн усӑллӑ. Республикӑра иппотерапи шкулӗ тӗревпе хускану аппарачӗн параличӗпе аптӑракан ачасене пулӑшать. Хӑравҫӑ хоккейла вылямасть. Чебоксары ушкӑн республика Пуҫлӑхӗн парнисемшӗн ирттерекен турнира хутшӑнма хатӗрленет. Наукӑпа тӗпчев финанс институчӗ ҫӗршыври регионсен 2016 ҫулхи бюджет кӑтартӑвӗн уҫӑмлӑхне хакланӑ. Чӑваш Республики Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсем хушшинче виҫҫӗмӗш, ҫӗршыври 85 регион хушшинче вара вуннӑмӗшпе ҫирӗмӗш вырӑнта. Раҫҫейри регионсен бюджет кӑтартӑвӗн уҫӑмлӑхне хаклакан рейтинга ҫӗршыври финанс министерстви ыйтнипе тунӑ. Унсӑр пуҫне республика патшалӑх учрежденисен ӗҫ-хӗлне хаклакан рейтингра та улттӑмӗш вырӑнта. Комсомольски районӗнчи Молцентр предприятире кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта 14 пин тонна сӗт тирпейлесе сутлӑха кӑларнӑ. Чӗр тавара халӑхран тата ял хуҫалӑх предприятисенчен пуҫтараҫҫӗ. Ҫӗнӗ технологипе усӑ курса ӗҫлени продукци пахалӑхне упрама, ӗҫ хӑвӑртлӑхне ӳстерме пулӑшать. Ял хуҫалӑх продукцийӗн калӑпӑшне ӳстермелли майсене паян Комсомольски районӗнче сӳтсе яврӗҫ. Сӗт, турӑх, хӑйма, тӑпӑрчӑ. Юр-вара вара халӑх кӑмӑллать. Апла пулсан вӑл паха та тутлӑ. Кунти продукцие республика тулашне те ӑсатаҫҫӗ. Малашне предприяти тавар калӑпӑшне ӳстерме палӑртать. Комсомольски тӑрӑхӗнчи Молцентр завод икӗ ҫул каялла уҫӑлнӑ. Ҫавна май районта ӗҫсӗр ларакансен шучӗ чакнӑ. Вырӑнти экономика сӑн-сӑпачӗ те улшӑннӑ. Комсомольски районӗнче сӗт тирпейлекенсем тата та пур. Конкуренци тӑрӑшарах ӗҫлеме тата аталану валли ҫӗнӗ ҫул-йӗр шырама ҫеҫ хистет. Нур ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗнче акӑ Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчен илсе килнӗ сӗте йышӑнаҫҫӗ. Чӗр тавар ҫуллӑхне ҫийӗнчех тӗрӗслеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев халӑхран сӗт пуҫтаракансен сӗт ҫуллӑхне ӳстерме хистемеллине палӑртрӗ. Пахалӑха кура вара тупӑшӗ пулмалла. Кӑҫал хуҫалӑх патшалӑхран 5 миллион тенкӗ пулӑшу илнӗ. Укҫа-тенкӗпе ҫӗнӗ оборудовани туянма тӗллев лартнӑ. Хамӑр тӑрӑхра кӑларнӑ сӗт юр-варӗ тата ытти апат-ҫимӗҫ республикӑри кашни лавккарах пулмалла. Кунта акӑ чӑвашра кӑларнӑ шыв, кӗрпе ҫӑнӑх пур. Чӑваш эрехне те куҫа курӑнакан вырӑна кӑларса хунӑ. Анчах та куҫа хитре ҫатӑркапа тата хутпа чӗркенӗ апат-ҫимӗҫ илӗртет. Тепӗр чухне ӑна мӗнрен тунине те шыраса тупма йывӑр. Кун пек чухне шӑпах хамӑр тӑрӑхри шанчӑклӑрах. Апат-ҫимӗҫ калӑпӑшне ӳстермелли майсем пирки вара район администрацийӗнчи ларура сӳтсе яврӗҫ. Кунта ҫур ҫулти кӑтартусене пӗтӗмлетрӗҫ. Тыр-пул ҫитӗнтересси кӑҫал 30% ӳснӗ. Ҫӗрулми, аш-какай, сӗт туса илессипе те районта тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла, районта усӑ курман ҫӗрсем ҫук. Анчах та районти организацисем таварпа апат-ҫимӗҫ ҫаврӑнӑшне чакарнӑ. Сыр туса кӑларакан Изамбаевский предприяти хӑйӗн юридици адресне улӑштарнӑ, Чулхулара регистрациленнӗ. Предприяти ертӳҫи ҫакна ҫӑмӑллатнӑ кредит илнӗ чухне йывӑрлӑхсемпе тӗл пулнипе, налук служби те час-часах тӗрӗслевпе килнине сӑлтавлать. Михаил Игнатьев район администрацийӗн, предпринимателӗн тата тӗрӗслев органӗсен килӗштерсе ӗҫлемеллине каларӗ. Ял хуҫалӑхне инвестици проекчӗсем илӗртесси вара паян тӗп тӗллев. Ку чухне патшалӑх та тӗрлӗ пулӑшу парать. Комсомольски район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Самаркин каланӑ тӑрӑх, паян районти ялсенче ултӑ инвестици проекчӗ пурнӑҫланать. Шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленсе ҫитнипе пӗрех. Ҫулсене юсасси те кал-кал пырать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Комсомольски тӑрӑхӗнче пулнӑ хыҫҫӑн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Шупашкар районне ҫул тытрӗ. Кунта вӑл Ленин ячӗллӗ хуҫалӑх ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Район экономикӑпа социаллӑ аталанӑвне пӗтӗмлетекен ларӑва хутшӑнчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Ача-пӑча неврологӗ, гастроэнтеролог, кардиолог. Республикӑри специалистсен пулӑшӑвне ялтан тухмасӑрах ватти те, вӗтти те илме пултарать. Республикӑри сывлӑх сыхлавӗн ӗҫченӗсем Вӑрнар районне ҫитрӗҫ. Тухтӑрсем куллен тӗрлӗ района ҫитеҫҫӗ. Вӑрнар поселокӗнче тӗп больницӑра лавкка умӗнче халӑха йышӑннӑ. Ятарлӑ автобусра юн пусӑмне тӗрӗслеме е анализ парса пӑшӑрхантаракан ыйтупа тӳрех тухтӑр патне кӗрсе тухма пулать. Район больницинче ҫук специалистсен пулӑшӑвне пӗр кунта тӗрлӗ вырӑнта икҫӗре яхӑн ҫын илме пултарчӗ. Кун пек акци Вӑрнар районӗнче пӗрремӗш хут иртрӗ. Ялсенчи пурнӑҫа хӑтлӑрах тӑвас тесен тата мӗн тумаллине муниципалитет пӗрлешӗвӗсен канашӗн ертӳҫи Леонид Черкесов районта пурӑнакансемпе тӗл пулса сӳтсе. сӳтсе яврӗ. Халӑха ытларах ҫулсем япӑххи, спорт лапамӗсем ҫукки пӑшӑрхантарать. Район администраци пуҫлӑхӗ Леонид Николаев пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫулсене юсама тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах пӗр кунта пӗтӗмпех тума пулмасть. Хальхи вӑхӑтра пилӗк ялта вак чул сарнӑ ҫул тӑваҫҫӗ. Ҫитес ҫул тепӗр тӑхӑр ялта палӑртнӑ. Хушма хуҫалӑхра укҫа ӗҫлесе илесси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Калӑпӑр, пахча ҫимӗҫе Шупашкарта ҫулсерен иртекен Кӗр парнисем ярмӑрккӑна илсе кайма май пуррине палӑртрӗҫ. Унта тӳлевсӗрех хутшӑнма пулать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Шупашкарта Европӑри тата Азири хирургсен тӑххӑрмӗш ӑсталӑх класӗ вӗҫленчӗ. Темиҫе кун тӗрлӗ регионтан килнӗ тухтӑрсем пӗр-пӗрин опычӗпе паллашрӗҫ. Ласло Унгр онколог ӑсчах ӗҫтешӗсене операци вӑрттӑнлӑхне уҫса пачӗ. Усал шыҫӑ диагноза лартсан хӑраса ӳкмелле мар. Паянхи медицина пулӑшатех, пӗлтерет Венгрирен килнӗ тӗнчипе паллӑ Ласло Унгар онколог-ӑсчах. Тӗрлӗ ҫӗршывран пуҫтарнӑ тухтӑрсем Ласло Унгар ирттернӗ операцие онлайн мелӗпе сӑнама пултарчӗҫ. Хыҫҫӑнах хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене парса ҫийӗнчех хурав илчӗҫ. Хӑйӗн ӗҫне тӗплӗ пӗлекен маҫтӑртан вӗренмелли пайтах. Ҫитес вӑхӑтра пирӗн тухтӑрсем те онкологи диспансерӗнчи ҫӗнӗ корпусӗнче ҫакӑн йышши операцисем ирттерме тытӑнӗҫ. Хусканупа тӗрев аппарачӗн параличӗпе нушаланакан ачасене юланутпа ярӑнни пулӑшать. Кунпа тухтӑрсем те килӗшеҫҫӗ. Лаша ҫинче ярӑннӑ чух пӗчӗккисен хускалман шӑммисем ӗҫлеме тытӑнаҫҫӗ. Ачасен ӑс-тӑнне те аталантарма пулӑшать ку. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта иппотерапи шкулӗнче пулчӗ. Лаша – хитре те пархатарлӑ чӗрчун. Мӗн авалтан вӑл ҫын пурнӑҫне ҫӑмӑллатма тӑрӑшать. Унччен ӗҫ выльӑхӗ шутланнӑ пулсан, паян вӑл ытларах чухне киленӗҫ тата спорт, анчах тепӗр чухне сыватмӑш та. Лаша утланни йывӑр ӗҫ хыҫҫӑн лӑпланма тата кӗлеткене тӳрӗ тытма пулӑшать. Чирлӗ ачасем валли лашасем чи ҫывӑх туссем те. Эпир паян кунта пуҫтарӑнтӑмӑр ачасене валли уяв туса пама. Мӗншӗн тесессӗн вӗсене ҫавӑн пек уявсене тухсассӑн вӗсем уҫӑлаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Кунта вӗсем лашасемпе эпир вӗсене ярӑнтаратпӑр. Йыттисене йыттисемпе вӗсем выляҫҫӗ, лашисене ачашлаҫҫӗ, кураҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Вӗсене валли чун савӑнӑҫ туса паратпӑр паян. Лашасемшӗн ҫак ачасем ыттисенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Ӗҫ чӗрчунӗсем хӑйсен ташшипе пӗчӗкскерсене хӑюллӑрах пулма хистеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та халиччен ют ҫынсемпе сайра хутшӑнакансем те тантӑшӗсемпе часах пӗр чӗлхе тупаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дарина Петрова, Сергей Адушкин. Вӗсен тивӗҫӗ – бюджета пуянлатасси. Шупашкарта налук инспекторӗсемпе пӗрле суд приставӗсем черетлӗ рейда тухрӗҫ. Хальхинче вӗсем чылай вӑхӑт налук тӳлемен предприятисемпе организацисенче пулчӗҫ. Пӗрлехи рейдсем налук тӳлеменнисемпе кӗрешмелли чи витӗмлӗ меслет. Пӗлтӗр, сӑмахран, ҫакӑн пек майпа хысна 60 миллион тенкӗлӗх пуянланнӑ, 55 миллионлӑх пурлӑха арестленӗ. Кӑҫал ҫакӑн пек рейдсем, пӗрлешӳллӗ рейдсем 249 рейд ирттернӗ. Ҫав вӑхӑтра 374 организаципе 2061 предпринимателе тӗрӗсленӗ. Вӑл хушӑра 14 миллион тенкӗлӗх арест хунӑ тата 53 миллион тенкӗлӗх бюджета укҫа куҫарттарнӑ. Паян налук тӳлеме маннӑ предприятисемпе организацисем сахал мар. Укҫа е вӑхӑт ҫукки ҫине йӑвантараҫҫӗ вӗсем. Галерея тата кариатида пӗрлешӳ хуҫисем те патшалӑх умӗнче парӑма кӗрсе кайнӑ. Вӗсен пурлӑхне инспекторсем арестлерӗҫ, кассӑра пухӑннӑ укҫана налук тӳлеме ярӗҫ. Тата ҫакна каласа хӑварас килет. Налук тӳлемен ҫынсем хӑйсен пурлӑхне эпир арест тӑвасран пытарса хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак пытарса хӑваракан ҫынсем ҫине уголовно уголовнӑй йӗркепе явап тыттараҫҫӗ. Федерацин налук службин республикӑри управленийӗн ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, парӑма пӗрлешӳ хуҫисен 10 кунта татмалла. Унсӑрӑн вӗсен арестленӗ пурлӑхпа сывпуллашма тивет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Андрей Спиридонов. Шупашкарта ача-пӑча технопаркӗ пулӗ. Ӑна тума Раҫҫей Вӗрентӳ министерстви грант уйӑрӗ. Конкурсра Раҫҫейри 17 регионти вӗрентӳ организацийӗсем хутшӑннӑ. Унта пултарулӑх тата наука юхӑмне аталантарассипе ҫыхӑннӑ проектсем тӑратмалла пулнӑ. Шупашкарсем чи ӑнӑҫлине сӗннӗ. Технопарк Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑхӗн центрӗнче вырнаҫӗ. Кунта ачасенче инженер туртӑмне аталантарма палӑртнӑ. 2019 ҫул тӗлне кунти мероприятисене 5000 ача хутшӑнӗ. Ҫакӑнта каярахпа педагогсен пӗрлешӗвӗсем йӗркелӗҫ. Ыран Шупашкарти ҫӗнӗ хоккей командин вӑййине курма пулать. Чебоксары ушкӑн республика Пуҫлӑхӗн парнисемшӗн ирттерекен турнира хутшӑнӗ. Хоккеистсем тупӑшӑва хатӗр. Паян вӗсем пӑр ҫине тухакан тума та тӑхӑнса пӑхма пултарчӗҫ. Чи малтанах ӑна Игорь Кокунько капитан хак пачӗ. Эпир кашни вӑйӑра ҫӗнтерме тӗллев лартатпӑр, тет вӑл. Кубок хуҫи вара ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшӗнче паллӑ пулӗ. Ҫав кунах Аслӑ хоккей лигинче Шупашкар чысне хӳтӗлекен Чебоксары хоккей клубӗн презентацийӗ иртӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.